Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Seh ka me kita genduari i bas pekan doa i bas tahun 2021 enda i bas penaruhken Tuhan i bas kegeluhenta. E maka, ope denga radu ras kita ngorati kerna Kata Dibata, jadi bahan renungenta i bas pekan doanta i bas wari si pemena enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas keleng atendu, pasu-pasundu, si tetap tangkas i bas kegeluhen kami la erngadi-ngadi, tetap jaga kawalindu kami. O Tuhan Dibata, kentisik nari ate kami guna ngoge ngorati kerna katandu, si jadi bahan perenungen kami i bas pekan doa wari si pemena enda. Kam Tuhan si mereken kepentaren man kami, Kam mereken kengasupen man kami, gelah ngasup kami ngantusi kerna katandu, janah katandu e kalah erkuasa bas geluh kami, gelah erngasup-Na kami nggeluh bagi si nisurakenndu i tengah-tengah doni enda. Mari Tuhan, petangkas sura-surandu, petangkas katandu man kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ertoto man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata jadi bahan renungenta, i bas pekan doa wari si pemena enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas surat Paulus man perpulungen Pilipi. Pilipi bindu 1 ayat 3 seh 8, iogeken kami man banta kerina bagenda nina, "Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak." Perpulungen si kelengi Tuhan, temanta i bas pekan doanta wari si pemena enda e me kap, ertoto alu meriah ukur. Ngerana kerna meriah ukur, mekatep kita mengkaitken kata meriah ukur e ras situasi kegeluhen si tuhu-tuhu bagi sura-sura, situasi kegeluhen si bebas, i ja kita banci tawa alu meriah, i ja kita nggeluh tanpa masalah atau perbeben. Erkiteken si e, e maka mekatep, adi situasi kegeluhen la bage, keriahen ukur e banci salih alu elem-elem, keriahen ukur e banci salih ku jungut-jungut, keriahen ukur e banci salih ku merawa-rawa. Adi situasi kegeluhenta berubah menjadi situasi i ja mbue perbeben, i ja situasi si gawat reh, i ja konflik terjadi bas kegeluhenta, i je banci jadi lanai sigejapken keriahen ukur. Tapi perpulungen Tuhan, adi sinen pengogenta i bas Pilipi, bindu 1 ayat 3 seh 8, Paulus nulisken surat e, tupung ia lit i bas situasi si la mehuli. Adi sioge ndai, Paulus nulisken surat e, tupung ia lit i bas penjara. Amin pe ia lit i bas penjara, tapi e la erbanca ia lanai ermeriah ukur. E maka nina i bas ayat 3, "Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur." Ternyata Paulus, penjara yang membuat dia tidak bebas, jeruji yang memenjarakan dia, tidak membuat dia tidak lagi bersukacita. Engkai maka banci bage Paulus, sementara kita adi lit perbeben, lanai ngasup kita ermeriah ukur? Mari sinen pengogenta, adi sinen i bas ayat 3 nina, Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Tuhan Dibatangku. Adi bahasa Indonesia nina, "Aku mengucap syukur." Adi bahasa Yunani, "Eukariste." Ertina Eukariste e me kap respon terhadap kebaikan seseorang atau kasih Allah. E maka adi siandingken kari enda silanjutken i bas pengogenta, e maka bas ayat 6, "Tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku wari Kristus reh mulihken." Adi sikaitken ku je perpulungen si kelengi Tuhan. Kata-kata Paulus, "Kukataken bujur man kam, kukataken bujur man Dibata erkiteken kam." I je lit terkandung ia makna teologi, maka Paulus menyadari bahwa kai si ilakoken perpulungen e tidak terlepas dari pendahin Dibata i bas kegeluhen perpulungen e. E maka, secara sederhana banci sibuat kesimpulen, sekalipun Paulus berada di dalam penjara, dia tetap bisa melihat karya Allah lewat perpulungen Pilipi. Sekalipun dia dipenjarakan, tapi dia masih bisa melihat Allah bekerja di dalam kehidupannya melalui perpulungen Pilipi. E maka perpulungen si kelengi Tuhan. I bas si enda, makana amin pe Paulus i bas perbeben si mbelin, la erbanca ia la bersukacita, karena dia tetap ngejapken karya Dibata i bas kegeluhenna. Uga dage kita kidekah enda. Tupung kita bergumul, tupung kita lit i bas perbeben si mbelin, masih mampukah kita melihat Allah berkarya, bekerja lewat orang-orang yang ada di sekeliling kita? Perpulungen si kelengi Tuhan. Lit sekalak penulis gelarna Josh McDowell, nina bagenda, "Sukacita dalam hidup saya bukan karena saya tidak mempunyai masalah. Saya bersukacita karena saya telah belajar bahwa tidak ada masalah yang terlalu besar bagi Tuhan untuk menyelesaikannya, atau sebuah hal yang terlalu kecil yang tidak memadai untuk diperhatikan oleh kasih Tuhan." E nina, ngatakenca bahwa la lit perbebenta si metahat i bas Dibata, la lit perbebenta si terlalu kecil untuk diperdulikan Allah. E maka si uga pe reh bas kegeluhenta, Dibata tetap mperdiateken kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siperdiateken pengogenta, Paulus ngataken bujur man Dibata erkiteken kai si ilakoken perpulungen Pilipi. I ja perpulungen e tetap ndahiken dahin perberita si meriah, janah tupung Paulus lit i bas penjara pe, perpulungen e ngutus Epaproditus ndahi ia guna ncukupken keperlunna. I bas Pilipi 2 ayat 25 seh 30. Igejapken Paulus kekelengen perpulungen e man bana pe. Igejapken Paulus ka pe bahwa enda kerina pendahin Dibata. La terjang Paulus ngataken bujur man Dibata. Tapi tahap kedua si ilakoken Paulus e me kap, "Ertoto aku kerna kam kerina. Ertoto aku alu meriah ukur." Jadi si peduaken si ilakoken Paulus e me kap, la terjang ngataken bujur, tapi ertoto guna jemaat Pilipi. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen i jenda, "Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur," nina bas ayat 4. Bahasa Indonesiana nina, "Setiap kali aku berdoa untuk kamu semua, aku selalu berdoa dengan sukacita. Setiap kali aku berdoa, aku selalu berdoa dengan sukacita." Banci sinen, berarti Paulus la terjeng sekali dua kali notoken perpulungen e, tapi enda menunjukkan frekuensi yang terus-menerus dilakukan oleh Paulus. Uga nge kita serayan Tuhan. Uga nge kita serayan Tuhan bas tengah-tengah perpulungen. Masih adakah waktu kita mendoakan jemaat kita? Lit denga nge kesempatenta guna notoken perpulungen Tuhan e? Janah uga nge man bandu perpulungen Tuhan? Pernah nge totokenndu serayan Tuhan si erdahin tengah-tengahndu? E jadi sebuah evaluasi man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, doa adalah nafas hidup orang percaya. Orang yang sudah menikmati hasil doa, si enggo nggejapken ulih pertoton, pasti nggejapken maka pertoton e sangat penting kal, penting kal i bas kegeluhenna. E maka ia ertoto, lanai bo terjeng keterpaksaan ntah pe sebuah beban atau kebiasaan. Tapi tuhu-tuhu kal imaknaina Penting kal pertoton e i bas kegeluhenna. Mari sinen Paulus, mari sinen ka bagi intoritusta Daniel. Amin pe enggo iban raja perentah guna menangkap kerina kalak si ertoto man dibata si deban selain man patung si iban e. Daniel tetap setia tutus ertoto man Dibata. Mari sinen Paulus, amin pe dalam penjara dia tetap mampu mendoakan orang lain. Tidak hanya mendoakan dirinya agar lepas dari penjara, tapi mendoakan perpulungen Tuhan. Mari perpulungen si kelengi Tuhan. Lit min usur ketedehen ateta guna nuriken isi pusuhta man Tuhan, gelah rengasup-Na kita ndahiken wari-wari kegeluhenta. Lit min kita usur tutus ertoto man Dibata, tandana kita tunduk dan patuh nandangi pimpinan Tuhan. Janah aturken waktunta guna ertoto secara teratur, gelah banci sinanami keriahen ukur jumpa ras Tuhan, ercakap-cakap ras Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, sekalak tokoh gereja Metodis gelarna John Wesley ngatakenca bagenda, "Aku punya banyak hal untuk dikerjakan, sehingga aku harus meluangkan beberapa jam sebelum aku mengerjakannya. Aku meluangkan beberapa jam di dalam doa." Kata-kata enda ncidahken maka ia labo mpenalem gegehna sendiri, tapi ope denga ia ndahiken pendahin, erpenalem ia man gegeh Tuhan. E maka mari perpulungen si kelengi Tuhan, tutus kita ertoto man Dibata, sebab e penting kal silakoken. I bas Tuhan ngenca kita ngasup ndatken keriahen ukur i bas geluhta. I bas Tuhan ngenca kita ngasup ndatken gegeh i bas ndahiken wari-wari kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan arah Kata Dibata si enggo sidengkehken, Tuhan si pengasup kita ngelakoken KataNa e i bas kegeluhenta tep-tep wari. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, pengasup kami Tuhan guna nggeluh tetap mengandalken gegehNdu i bas geluh kami. Pengasup kami, gelah i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, amin mbue perbeben, amin mbue tantangen, tetap ngasup kami ngidah Tuhan tetap erdahin i bas kegeluhen kami. Segelah katawari paksa pe Tuhan ngasup kami meriah ukur ngataken bujur man baNdu i bas kegeluhen kami. Bage pe ajari kami Tuhan, segelah tep-tep wari bas kegeluhen kami, ngasup kami ngaturken waktu kami guna ertoto secara teratur man baNdu. Bage pe notoken kalak si deban si lit i bas sekelewet kami, segelah alu bage Tuhan, kami pe tetap ngasup jadi pasu-pasu man kalak si deban, arah pertoton-pertoton si ipenangkih kami man baNdu. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, enda pertoton kami, pengarapen kami man baNdu. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.